Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagriyami, aki pagadatan, adi man to di mamakinag sagyang kai adalog no suara, agi so mga panduan wagamat tanu agama Islam. Mampansalalayon tanod na yap kanagsi ko mga ulama tano. Kupiti barangan ang mga kasangkapan lagid sagyang kay internet. O di na sagyang kay mga frequency. O di na si ko mga seminar. Ugahid na sabab sagyang kuto akaturo Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ay Muhammad na pamakatadam ka. Kasukap pa makatadam na pakanggaya gunas ikum yang maratyaya. Yang kaya hadith apagaluin tanong na titud niya ko importante akatukawan umanisa. Subap ngulaw la si ko alungan ahali kiyama. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabiya sallallahu alayhi wasallam qal sab'atu yudilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Miyakatitayan si ko Abi Hurairah amyaswat arkanian su Allah subhanahu wa ta'ala amata-mataan na su Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyatiru iyan sab'a pito apakasirong no Allah subhanahu wa ta'ala si ko sirong iyan amay ko gawi adadin akasirungan inon tabu su sirong Allah subhanahu wa ta'ala paganeron naging kuto al-imamul adil giyanan sa mga imam kanababuaya maanan niya na ba sa mga imam ako makadsi ko mga masjid tano na ayam mituturoy ni nagiya sa mga uluan apagipatan niran sa mga ndatuan niran sa mga imam apagipat niran sa misa sarigun ko ingadiran kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ati. Palaya kanunong pagipat na pagisaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan o mari may pantag ko mga pagipat ng tanong. Na sa alungan na mauri na isa apakasirong ko sirong-sirong o Allah subhanahu wa ta'ala nagyuto sa mga imam, mga uluan amya maginuntulan siran kung nadatuan niran. Ikadua, wasyabun nasya'a fi ibadati rabbih nagyuto tigyan so kangudaan aaya ini pagintaw niya na palaya din pantag simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga luksami mga pagariyami na laya matano ipang dautano si iku mga watatano so kasimba irang ko Allah subhanahu wa ta'ala kaliyupang ko kapakasirong irang ko sirong-sirong Allah subhanahu wa ta'ala amay ko alungan na dagkasirungan na padapanuto ko ay manan yan na mga amal amapya adi katapad apakataling mga kakuburo o manusia. Mi'aloy Rasul sallallahu alaihi wasallam idha mata ibnu Adam inqataha amaluhu illa min thalath. Naimanan yan na igira akapantagan amyaw maadyan di so manusia na kepotol sulangwa na galabag inon tabu ko telo na padun agyang kuto awaladun salih ladhi yad'u lahu. Naimanan yan nagyang kuto suwata ay pemangninan suluksiyan nagyang kuto wata ay ini pakalaian na swaswat si ko Allah na pakasirong pansi ko sirong wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikatlo na warajulun qalbuhu muallaqun fil masajid ayamanan yan nagyutos sumama aso puso iyan na may susumpat si ko mga masjid wallahu subhanahu wa ta'ala na aya pakaantapan si mga luksabi mga pagriyami nagyaya so mga tao mga mama abara jama si ko mga masjid lalayon siran din kumakadin si ko mga masjid layon siran din mauna si ko saf sabab sa yamanan yan na misusumpat ko mga pusuran so mga masjid wallahu subhanahu wa ta'ala.
Uti sabab sa panamaran tano mga loksami mga paggaremi ama patano ko mga tao akanaba di propakauri ay mana niya lalayun din mauna si ko masjid wallahu subhanahu wa ta'ala kasiran apad sirang ko mga tao apakasirong ko sirong Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, warajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi ay mana niya nagiyanan so dua kataw amama ami ginaway siran pantagbusi ko Allah subhanahu wa ta'ala agu ay manan yan na miyakang belagsiran na suwaswata pansi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginani sabab sa ayak kinanglan si tano ang mga Muslim na makatuon tano sa ginaway tano apakadulon rak tano sa mapiya. Makatuon tano sa ginaway tano ami pagawida tano. Ikalima, warajulun da'atsu imra'atun data mangsibin wa jamalin faqala inni akhafullah rabbul alamin. Ay mana niya nagyang kuto sumama inudyuk inimbitar agyang kuto abai amatarintis na ay mana niyan na mengelebek siran si ku gelebek apya kasisingay si ko Panginoon Allah subhanahu wa ta'ala na ayabu ini sembagu nagyang kuto ada to na inni akhafullah amata-mataan na sakan na ikalakakan sa Allah subhanahu wa ta'ala na pananggilan tano mga pagariami ubat tano maulog sa giyang kai ay isa ko mga laa kadustaan agyanan so zina. Ikanam, warajulun tasaddaqa bisadaqatin faakfaha hatta la ta'lam shimalu ma tunfiq yamin. Ginantigyan so manusia so mama udi na sububay ami sedekah sa sadaka apiagmaian taman sa mananian na di katawan na diyo nga limanian so nganin ay pamagay o kawanan alimanian ay maanay ni mga luksami mga pagariami na giyae so kasedeka sa kanaw ba pakilaylayin na muri-puri apito apakasirong ko sirong Allah nagiyanan so warajulum dakarallahu khaliyan pafadat aynahu nagiyanan so mga tao so manusia so dato udi na subai alalayaw niran di tadtaduman so Allah subhanahu wa ta'ala sa ramig sa pemakahurok ay mananin na panamaran tano ay anda manaya lalayon tano mapapalad sa Allah subhanahu wa ta'ala kagurokan tano sa Allah subhanahu wa ta'ala kudi tano di kapamangan ni sarila ubakalo-kalo na amay ko alungan na mauri na mapadtano ko ay mananian napakasirong ko sirong Allah subhanahu wa ta'ala amay ko did nagkasirungan bisabab si napangnina ko Allah subhanahu wa ta'ala agyang kay amya aloy tano palayat tanod makasulod palayat tanod niya minggulalan na palayat tanod makasirong sa alungan na mauri amay ko did nagkasirungan inuntabuso sirong Allah subhanahu wa ta'ala ko karanti alungan na pangninang ko Allah subhanahu wa ta'ala at tarimaan yan sa mga galabak tanong mga pipiya ilahuna nas'alullaha ay yuwafiqana bima kulna wa sami'na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.